Father Noli, maray na aga tabi. Welcome po sa DCGB. Maray na aga po, Henry. Salamat po sa imong pag-upod. Thank you. Yap, opo. Padre, primero, saan ka po haling diocese Buda? Perang taong ka na po sa pagkapadi? Haling po ako sa Diocese of Sorsogon. Medyo bako accurate, so 21 years. Dagdagan ta kisaro, Henry. 22 na akong taon. September 14 ako na-ordain. 1999. Nakalampas na baga sa September, nasa October na kita. So naka-22 na po ako. I see. Okay. Primero, Padre, kang nagdesisyon ka po na mag-entra sa politika o magkandidato bilang konsyal kang Bakakay, ano po minagihan mong proseso para matugutan ka kang diocese po kan Sorsogon? Inot na proseso, apigapot mo sukon matugutan. Opo. Ang inot na proseso, nagparapangadji ako, Henry. Haloy, pangadji, huro-huro. Pag nagro-rosary ako, sabi ko, Santa Maria, ano ang gusto mong mangyari? Tapos, nagparakonsulta ako, Henry. Opo. Sa mga tugang kong padi, sa mga igmirar kong mga may maray na track record sa politika, mga amigo ko sa Bakakay, mga lay minister, mga parientes ko, siyempre pamilya ko. Tapos po, nainot sa pag-file ko na. Nag-decision akong mag-file. Tapos, dahil pangani po na po proseso sa samuyang papeles, tapig na notaryo pa sa naigwan na tulos, kinag-text ako na taga-miyembro kang media. Opo. Na ma-interview. Ang sabi ko po sa iya, dahil po muna ako mapa-interview. Sa terminology sa media, dati akong reporter kang ang pahayagang malaya. Pwede niya akong i-embargo tangaw na ini. Iyo po. Kaibuhan niya ako tabi na out of courtesy and my respect to my bishop, siya ang inot na makaaram hali sa ko bako sa ibang sources. Ayan. Okay. So, sa proseso ng linauga, nagduman ako sa iya, ang sa kuyang obispo, si Most Reverend Jose Alan Dialogo. Iya po. Pinaram ko sa iya gabos, pinagpamilian ko ini, nagkonsulta ako, nag-reflect ako. Garian, dinangog puso-puso ko, Henry, more than my mind. Ang sabi kan mind ko, dai ka manggagana. Saka, takol na konsiderasyon. Pabayaan mo ang priesthood. But I listened to my heart, and then, sabi ko, produkto inining araw ka ining proseso. Sabi ko, nabispo ko, Father Noli, sa canon law, bawal ang cleric, the members of the clergy, to enter into politics. So, I am bound by duty and law to suspend you from the priesthood. Ngunyan nga, tapig tatara mo na yan, that is an informal way. Magsurat ka nga formally so that I can react to it. Tangani na malinaw ang gabos sa mga tawong yung maharapot sa ko, sa mga tawong mahapot sa imo, sa mga reaksyon ng tawo. I see. Okay, so sinunod mo po sa proseso base sa request po kan sa tuyang obispo sa Sorsogon, Father Noli. Iyo po. Okay, so natawan ka na po kay gari approval o gari leave of absence bilang padi sa diocese? Day ko man siguro masasabing approval day ko man actually baga tinawang ki choice obispo. Iyo baga, to be honest about it. Day man baga, pagdumang ko sa iya, may desisyon na baga ako. Iyo po. So I did not leave him any choice but to really suspend me. If that suspension is an approval but it is a force of canon law, nagigibuhon niya ito, well, na-aprobara na. So kung bawal talaga po yan, Father, sa canon law, tabi, ano pong gusto sabihin kan suspendido ka muna sa function mo bilang padi? So gabos pong function ko bilang padi, pagmisa, pagbunyag, pagpakumpisal, pag-blessing bagangaya, pagkasal. Ini pong gabos na faculties na ini, extension man sana kang faculty na yaon sa obispo. I see. The fullness of the priesthood resides with the bishop. So gabos niyang padi, pero extension niya man sana. Kaya ang mga faculty kan mga padi, ako ining automatic right. Opo. Pag-share sana ini kan obispo sa enda. So anytime that there is a valid reason, the bishop can take them back. I see. Yun man ang gatas. Hindi pa nag-ordain, adi.
Di ba? Iyo po. Sila And then, nag-order sa mga padi, sa pagiging Iyo po. padi, sa iyo pagiging po. padi. Kaya gari ihihiras niya so sa iyang fullness of the priesthood, si faculty, sa mga padi. Yeah. Anya, may reaksyon ka pong nako, Padre, although kas bago sabi may ginibo kang consultation sa mga tugang mong kapadian, may Iyo reaksyon ka po. pong nako sa mga brother priests mo, lalo na po sa Diocese kan Sorsogon? Nagulat ako kay Henry, nag-i-expect ako, syempre, ang iba mataramda, Opo. ay ano daw iyan, tagabus iyo, mga Okay. maugma daw so sa indang reaction, which, minsan kaya, Henry, baga, when we ask God to lead us, Iyo baga. daiman baga mabaw ang Diyos o ang sa iyang anghel, para kahurunong kita na, dai ka magdalagan, Father, iyo magdalagan ka, Father. Yes. God communicates with us through the events of our ordinary daily lives. Minagamit ki ba ano, Padre? Napaagi. Minagamit ka iba mga instrumento. So pag-iisip ko, baka ining mga reaction kan mga tugang ko sa kapadian is part of God using them to tell me, fight na nga ako ngayon. Pero dipisilon baga, Henry, I'm sure nakulo na tao nag-aaragi kay mga major decisions, nag-ahagad kay enlightenment sa Diyos, and yet directly daiman sin dati taramang kan Diyos. But then nga ni, the only way we can know the will of God is to open our heart to his instruments, and then saraon ta sa puso ta. May maski man utak ta dai nagsasabi ki arugaan. Iya, opo. Padre, balikan ko lang po sa suspension na pagkasabi ni Bishop, ano po yan, kung manggana ka, siyempre 3 years po yan, di ba? Or kung ma-reelect ka, 9 years yan, di ba? Naduro-diretso. O kung halimbawa po, day ka po manggana. Henry, manggana daw. Ako po sa linggo, Padre, manggagana ka. Kung manggana, di na naman naglaban pa kung day maatang manggana. Yes. Di ba? Pero kung halimbawa po, day man, pwede kang bumalik tulos. Bako man tulos, may proseso giraray ka yan. Ayan. Okay. Bako man siya automatic ta. Awano ni karawat. Iyo baga. May proseso mang giraray. Ano? Iyo po. Okay. So, Padre, ano pong although sabi mo ko sa bago, nag-agi ka sa Pangaji, sa Intercession ni Virgen Maria, at sa iba pa, talagang nag-agi ka sa magkanigong yan. Ang decision making mo talagang may inagihang ka na mga proseso. Mapagal, difícil na proseso. Okay. Opo. So ano pong nakapag-trigger sa imo nata po nakapag-desisyon ka na maglog po sa politika, lalo na po diyan sa imong munisipyo sa Bakakay? Inot na inot. So, dati tanang nahihiling bagang pagtius kan tawo. Siyempre nasa puso tayan, ano daw magiginibuko, Opo. Minsan madaliong kita magkontra o mag-criticize kang nahihiling tang pagtios, mga nangyayari. Pero pag hihagadang kita, Henry, kiambag, mataram kita, ay tayo ko daw ang kaya. Ay takot daw ako, ay bako daw ako. So, ito so inot na inisip ko. Ikadua, iniso di pisilo na simbagon, Henry. Sabi ko, paano po, dahil man ako nag-apply. Yeah. It was the mayor of Bakakay, Mayor Linky Romano, who told me, ano daw ngaya kung magdalagang ka sa Slate Me? Opo. So, there was an invitation. Di, una ko nga ni kanin, sabi ko, dahil matabi ako pagkarawi. Sabi kararawan. Awang panduk nga ini, nagkaraw. Okay. So, ang dipisilon, so hanapon sa simbag na, is this God's calling for me? A new calling? Yes. Actually, yan po ang hapot ko kota sa imong sunod, di ba? Lord, gusto mo akong magserbi sa ibang lado, sa ibang kapasidad. Duman ako nag-zero in, nagparahapot. So, konektado duman sa first na, takulo na nahihiling kitang pagtios ka dipisilan. Ara mo na ginibo ka kan Diyos with all your talents and abilities, tinawang kanya nindakol na regalo. Opo. Ginibo ka niya for a specific purpose, para saan? Sabi ko, paano kung pangapudan ini kan Diyos? Henry, I will never know unless I say yes. Yeah. Ikatulo, habang ko, Henry, na pag nagadan ako, then God tells me, Noli, grabe kang hiyapot na sa mga pagtios kan sa imong tugang, tinawanta ka ning chance na baguhon. Tapos, duminulag ka,
Yan. How will I be able to answer my God? Iya. Iyan ang gari mapagalo na hapot pagyaong ka na duman sa kahit Mapagalon, Henry. Inibiyan ko tanya ko, Lord, kung invitation na araw ka ito, mas malapit ko ang buhay. Iya. Okay. So ito po, nasa linya ka pala ni Mayor Dinky Romano. Iyo po. Anong partido po, Padre? Sa totoo sana, mas guminian sa sakuyang decision making. Sa kasabi nga ni Kisaro kong tugang, baad mananggad ngayon uli, sabi kan Diyos, pasiring ka dyan ta. Liberal Party po. Tapos, siyempre, kung dumalagan po si Vice President Lenny, iyo po ang dadarahon ming presidente. Mas magyan po sa puso ko. Maski po ka ito para ako sa tuyang kay Manwa, Bicolana, Lenny Robredo, para ako sa iya. Iyo po. Okay. Ano po ang nahiling mo, Padre, sa Bakakay na dapat matawanan mo kiprioridad? Ako po, sa iling ko po, magana ka talaga bilang konsyal kan Bakakay. Nagari gusto mong tawan ng tulos ki-aksyon sa pagiging legislasyon. Yes po. Okay. Ang inot po sa Gabos, tourism. Bako, pwede maging ako nasa sala. Kung magtaram ako na sa bilog na First District o Balbay, sa hiling ko, ang Bakakay ang tinawanin mahal na Diyos ni pinakadakol na beautiful natural resources. Yaon ang Sula Channel, mga beaches na totoo yan. Na bagang Pigdoduruman, bako sa ining partikang sugod, Palarayon, hindi. Pati na sa mga isla bagakang Namanday, iyan na Pigkubuhan, Gabos yan. Magayunon may mga bulod, may manait kita na panok ki mga ukay, iwadyang ki mga caves sa barangay Mataas, may white beach, may black beach, dakulon. Pero sa hiling ko, medyo day pa nagbubungkara sa turismo. I see. May mga pwede pala ma-develop na arog ka dyan sa lugar na. Although, naikot-ikot ko na yan, Padre, mga virgin area pa talaga na bako pa masyadong explored. Exactly. Pag-abot ang pinakatanyan sa nabaga dyan, may Sibis, pero parte ang Bakakay. Yeah, correct. Oo. Ikadua, syempre, dapat maingatan ta na habang pigpapausbong ta, pigpapabungkaras ta ang turismo, sustainable dapat na maprotektaran ta ang environment. Bako sana dahil sa tourism, pero dahil sa climate change. Yeah. Puhan may mga konkreto kitang program, buda awareness kan tao. How do we mitigate and adapt to the effects of climate change? Henry, dahil po nahapot kan iba, 20 years na po akong consultant sa Department of Agriculture, National Office. As a matter of fact, connected po ako sa biotechnology program kan. I see. Okay. And part po kang pigtutugunan kan biotech program, although this is a very advanced process in agriculture, it uses genetic engineering in some areas. Pero parte kaya po kang purpose kan genetic engineering for crops is to be able to adapt or mitigate the effects of climate change. Mga bagong variety nga ki paroy na drought tolerant, it can tolerate many months na daining uran or flood resistant na maski lumubog ang coastal areas na ikuning paroy, dahil magagadan so paroy. Mga araw ka ini kay puhan, madarata ini sa mga nagtitios. I see. Usaban, Padre, aside pang pagiging sa imong pagiging full-fledged na padi, igwa ka ki background pag-abot sa agrikultura kung kaya nako ka bilang konsultant sa DA, National Office? Iyo po. Pero actually, ini pong pakalaog ko sa Department of Agriculture, lalo na ining sa biotechnology. Ang nag-lead ka ini po sa kuya. So dati pong Bishop kan Sorsogon na nag-ordain sa ko na nagada naman, si Bishop Jesus Varela. I see. Very, very positive and forward-looking. Siya so nag-lead ka ini sa ko. Nailaog niya ako digdi, para encourage niya ako. Tapos siya mismo, he was a believer in biotechnology and genetic engineering. So nakalaog ako and then eventually kinuha ako kan Department of Agriculture. So parte po ini kang gusto kong itabang. Nagbabago ang kinaabahan, bago na niya ng mga teknolohiya. Many of the pangapudan dahil nagbago sa kinaaban nga ni grabe ng epekto ng climate change. Probably we cannot deal with the effects of climate change simply by traditional means. Okay. So mga araw mga kaining programa, ikatulo, siyempre, edukasyon. Henry Aram tamanan.
the best way na makahali kita sa tanikala o sa kadena ning kahirapan. Edukasyon. I see. Okay, so tourism, agrikultura, ayan na edukasyon. So, ang nahiling ko pa direction mo, sustainable environment. Yeah, pasisiring po sa ano yan para ma-enhance ang mga kababayan ta sa pagtios na namamatian ninda. Puro baga may livelihood component, diba? Pangkabuhayan. Kung garas mo sa turismo, magkakaigwa ang livelihood. Kadakol. Dakulong ka ng kwan ang epekto pag maray ang turismo. Kung gumamit ka ng mga modernong pamamaraan baga sa agrikultura, matao yan sa imong halangkaw na ani, mahalangkawan sa imong kita. Yeah. So, ang impact ini sa food security, sa security of income, kabusian. Mabigwa ka ng kwarta, makakapa-eskwela ka ng aki. Yes. Tapos pag natawadan mo siya ng maray na edukasyon, di ba? Yun, secured na siya. Sarong bagay na pwede mahaba sa iya. Yeah. Okay. Kasi baka po, na-mention mo Padre sa environment. Ano pong gari gusto mong tutok sa environment protection? Inot kay puhan, ining sa tuyang namamanuaan, kay puhan ta mapasabot sa inda na parte kang pagproteksyon kay magparatapok ng basura. Makaurihon pag madumang ka sa ibang lugar, malinigo ng mga coastline. Sa tuya may mga diaper, may mga patos ng shampoo. Jesus ko, totoo yan. Nakaka-discourage kay mga turista. Bako sa ng foreigner, pati kitan lokal. Siguro kulang sa edukasyon. Kulang sa pagpapamirar sa inda. Buda pagpatagos kang importansya to protect the environment. Ngunyan, coastal town coastal municipality ang Bakakay. Siguro, programang marhay para sa pagtatanom ng bakawan. Kakulaon na protection iyan sa coastal. Buda, bunayang kan mga sira. I see. So talagang nahiling ko Padre sa mga paliwanag mo, well prepared ka as in may tama so naging discernment mo, naaraw ka ng direction mo tabi sa plano mo sa mga taga-Bakakay in the future. Salamat po, Henry. Sana po, sa diyakan mahal na Diyos, sa pagiging konsultasyon ta. Nobody is perfect. Yeah. I might be wrong in my decision. Let it be our God who will judge me about this. Sangunyan, laban. Opo. Padre, ang sabi baga po kan iba I know na familiar word po sa MN. Ang politika ang politics that is a dirty game. Paano mo po i-deal? How will you deal this kind of games sa tuyang komunidad na mati po ang paghiling kang iba sa kawatin politika sa tuya tabing nasyon asin magin po sa ibang mga lokal na gobyerno? Sa ibang mga nagkontra kan decision ko na kinurunsulta ko, yun ang ganda ng tinaram. Ang sinabi ko sa inda, not kung talagang yun na sa tuyang conclusion, judgment na mati ang politika, di talaga nag-surrender na kita na there is no hope for good governance and clean politics in our nation. Tapos na. Sarado na ang pinto, tapos na ang buksing. Pero, Henry, we are children of God. And pigtataram sa tuya kang Biblia na we are the light of the world and the salt of the earth. Kaya dapat nagtatauning namit sa mga bagay, nagtatauning liwanag sa mga lugar, dahil tayan dapat ipagtago. So, partikan pagdesisyon ko digdi, what if God is asking me to bring a little of this holiness into the realm of politics? May dokumento po, Henry, ang simbahan kang panahon ni attributed ni Pope Paul VI, so Gaudium et Spes. Sinabi niya na neutral ang politika. It's neither good nor bad. Minaati ini pagigwa ni mga tao na sa poon igwana ning bakong magayon o malinig na intensyon minagana. Natatawan sinda ning platform para mag-ibunin da subako maray na intensyon. Neutral nga nini. Pero kung may mga Kristiyano na nakakalaok sa politika na may magayon na intensyon, minalinig ang politika. Kaya ang sabi kang dokumento, kung ni mga Kristiyano na gusto magserbi, asin may malinig, sinserong plano o buot, tabangan tang makalaok sa politika, takaipuhan ang gabos. Every aspect of human life should be made holy. Iyan. Okay, gari man sana so, pagkatatsaran mo ngayon ang harong ngayon na iyan, ay ini ngayang barangay ngayon na mation. Tapos kita din nagtutuwang kung paano maglinig sa barangay. Diba? Paano ma-maintain? Sa tuyang harong, medyo mati mang gayon. Yeah. Okay, correct, diba? Yan ang sistema. Padre,
Ganyan bagang election baga ano, siguro aram ko aware ka ta, hali ka pong Sorsogon o maski kita po gabo sa ibang probinsya. Iyo po. Pag-abot baga kang election, may mga term na ngaya, may paipit lamang ngaya diyan. Di ba? May Iyo po. Di ba? May mga pigataon na mga may money involved po sa mga para sa mga botante. Ano po? Paano po i-deal o ibabalanse ng araw kaning bagay? May hinapot naman nga na ako kaan na respetado kong politiko. Sabi ko kaya ki Mayor Dinky, ako boss, kinuha mo ako di akong kapo kuro kwarta. Oo. At ang unyan nga ni Henry, hanapan mo ako ki mga 150 mil ay man ako. Lumaan na auto ko. Oo. Oo. Sabi sa kuya, itong kinonsulta ko, for as long as inot na inot, maski piso, dahil ka magtaw dyan sa mga paipit. Yeah. Di manggayot pwedeng di ako magbuktak ng tarpaulin. Paano man ako mamitpidan? Paano man maaraman? Paano makakalaog sa awareness kan tao na inipalan si Father Noli, nagdadalagan? Magagman ito ng mga tarpaulin. Siguro magastos man kaan. Pero paipit, di ako dyan pwede. Taday man nga na, okay paipit. Bakit nga sa tarpaulin pa sana, ubos na sa kwarta ko. Oo. Sa mga... So malinig tabi ang konsyensya ko dyan, Henry, na di akong partisipasyon dyan. Sorry. Yeah. Okay. So with that, Padre, di ba, lalo na ining mga kababayan tabaga na ano ini, anong magiging style of governance mo although sa legislation ka, tabi sa mga taga-Bakakay, kung ka po maging konsyal? Okay, tama yan. Legislation man sa nakita. So dahil man kita pwede manginuta, nagari ka na ang mayor o vice mayor, ano? Yes. Kipuhan mo na akong mag-adal. I will never assume na totoo na ako. Opo. Paano ang proseso ka ini? Paano nagkakaiguanin consensus? How do we arrive at a decision? I will bring conscience and morality into the process of the decision making. I will listen. I will consult. Sa dit kong pakasabot, although nagi po akong Deputy Chief of Staff sa Kongreso kang panahon ni Monching Mitra, ni Speaker Mitra. I see. I served there for almost 3 years. Bako pa po kapadi ka ito, ano? Ay, bako pa lamang. Kaya pohang kong magbalik sa mga baryo kang Bakakay. And for the most part, so legislation maghahali sa inda. Yeah. Sa inda maghahali so data kung ano ang pangangahipong legislasyon. Kaya man pwedeng duman sa konseho kamo nagpaparadesisyon na baaday man nga ni ki-impact or connection duman sa ibaba. Yeah. Bottoms up gayud ini dapat. Iyo po. So iyon ang sa kuyang naiisip. Iyon ang manera kan sa kuyang serve out kan sa kuyang mandate. I see. Okay. So kung ano so kinakaipuan kan tao, ano sa boses kan tao, talaga magayon niya na iyon dapat kung na ano ang needs ninda. Ano needs, di ba? Oo, sa ibaba. Bottoms up. Yan so Bottoms nanago ka ito na mga strategy para Iyo po. Opo. Okay, Father Noli, nagdangog ngunyan ang mga taga Bakakay Albay. Ano po ang mensahe mo sa inda? Salamat sa pagkakataon, Henry. First time ini ever na mataram ako addressing it to the people of Bakakay. Gusto ko pang ipaabot sa indo na igwaning padi na nadipisilan magdesisyon uminagi sa grabing pangadji nadipisilan para makabot sa desisyon na ini. Mahali sa pagkapadi para magserbi sa politika. Hahagadong kuan sa indong pagkapadi. Ayun, sandali lang Padre. Medyo garble supa. Sandali lang pa. Padre, medyo garble sulog mo kasabago. Pakiulit po tabi, Padre. Pakiulit. Medyo nagputol-putol po signal mo kasabago. Okay. Yeah, first time ko ini na mataram directly sa mga taga-Bakakay. Abakong madali, so inagihang kong proseso para makaabot sa desisyon na mahali sa pagkapadi para magserbi bilang kagawad sa munisipyo kang Bakakay. Pigahagad ko inutan sa indang pagkasabot, understanding. Unata ta ako nagbaya sa priesthood as in malaog sa politika. It is because I want to serve them. Specifically them. Ikadua na inahagad ko sa indang boto. Pagganahon man lugod po nindo ako. Na kundi man ako manggagana, ang gabos kong naiisip na maidadarang pagbabago. As in, karahayan kan mga naisip ko, turismo, agrikultura, protection kan ecology, edukasyon, di man mangyayari.
sa tabang kan mahal na Diyos as ini mahal na ina, kinahagad ko na suportaran nindo kami. Si Mayor Dinky, si Vice Mayor Divine, ang gabos kong kay Riba. Pagsararo sa konseho, mas madali na nakakaabot sa magayon na desisyon. Pagbara, grabe ang iriwal, grabe ang kadipisilan, nagkakaigwan ng kurulog ang kibuot, daing pagkasararo. Opo, okay. Salamat po. Father Noli, salamaton po sa imo and good luck po sa imong panibagong apostolate sa mga taga-munisipyo kan Bakakay. Salamat po, Henry. To God always be all the glory. Thank you. Thank you so much. Thank you. Mga tugang Father Manuel Alparce, ang satuya at tabing kaoro.